Howdy, un schön zu Minecraft. Ja, so, also. Mal kurz, braucht ma, glaub ich, Redstone. Redstone braucht ma ja. Die haben ma, glaub ich, unten lassen. Redstone-Fackeln braucht ma, dass ma... Ah. Fail des Tages. Dass ma Dings mache kenne. Jetzt weiß ich bloß nimmer, wo ma jetzt hin do. Redstone war da. Redstone war da. Hä? Ah, die hab ich oben halt irgendwo in die Kisten rein, ne? Doch oben halt irgendwo die Sticks rein do. So, doch nochmal auf. So. So, kurz überlegen, was ma nu brauchen. Jetzt erstmal nur Fackeln, ne? Genau. Damit ma en Filter einstellen kennen, braucht ma des. Das is angeschlossen, da is angeschlossen, da is angeschlossen. Da fehlen noch Kompensatoren. Die kenne ma aber normal jetzt aa schon bauen. Stein braucht ma da dafür. Ah, dafür braucht ma aa Fackeln, okay. Okay. Was fehlt uns jetzt? Stopp, Fackeln. Redstone kenne ma momentan ja Gott sei Dank einfach so irgendwie mache. Lass ma die nochmal mache. Macht ma nochmal drei. Oh, das hab ich jetzt net bedacht. Das hab ich net bedacht, dass ma da rein müssen nochmal. Scheiße. Wo sin die Eimer eigentlich, du? Muss ma das halt jetzt stückweise mache. Immer zwo außer oder so. Das haben ma. Da kenne ma her. Ich glaub, irgendwo da. So. An das hab ich natürlich wieder net denkt, aber was willst du machen? Is halt jetzt so. Is ja wieder gleich dort. Also is jetzt net so tragisch. Das und dann das. Doch, eigentlich müssten es 14 sei. So, jetzt kenne mer's wieder aufbauen. Hey, wieso hab ich da gestern net dran denkt, dass mer natürlich noch Komparatoren nehmen müssen? Eigentlich logisch. Is ja eigentlich logisch. Okay, jetzt hammer's aber. Dann kenne mer jetzt Redstone placen nochmal. Ah, halt, jetzt weiß ich was. Braucht mer jetzt nur. Jetzt braucht mer Repeater. Dann müssen mer kurz pennen gehen, weil ich einfach net mag, dass so viel Monster draußen rumlaufen. Ah. Und dann kenne mer mal entscheiden, was wo reikommt oder was irgendwie wo reikommt. Und dann wirklich machen da Eichenholz oder Birkenholz, dann da Eichen, dann Tropen, bla. Weiß grad gar net. Schauen mer mal kurz, ob mer noch irgendwo Repeater haben. Aber ich glaub net. Ah, ich hab net mehr Sticks. Dann. Ja, da is nix drin. Lol. Hätt jetzt net denkt. Das hätt ich jetzt net denkt. So. Dann dafür. 16. Das wird net reichen. So, den da, den da, den da, den da. Also Redstone übrigens, den mer einfach benutzen, weil mir kenne es einfach kaufen. Falls sich irgendjemand wundert. Und ich glaub, dass mir auch noch, weil ich hab auch noch ein bissel Kupfer gesammelt letztes Mal. Jawohl. Wie is da noch? Na, da is noch ein ganz Stack drinnen. Also. Wahrscheinlich 19 Blöcke. Is ja richtig gut. Aber wir müssen mal kurz ins Dorf runter und Redstone kaufen. Weil das is schon wichtig. Jetzt haben wir so weit und jetzt kann mer's net mal fertig. Weil mer das da alles net machen können. Was mer aber machen können, is, oh nee. Was mer machen können, is da ein Filter rein da, ne? Heit läuft's, sag ich mal. Ich sag jetzt mal, ich tu jetzt einfach bloß überall mal noch vier Dinger rein, dass ich das dann reinrutschen kann. Is eigentlich so. Dann kann man immer nur gucken, wie es dann wirklich wird. So. Da, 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 da. Ey, jetzt nervt's mich dann aber, gell? Vor allem, jetzt kommen wir wieder net auf, ey. Schön is, mir kemmen jetzt überall eini da, gell? Das is das Schönste überhaupt. Un man sieht immer instant, wo man schon war. Sobald du das drin hast, fangt der an zum Leichten. Weil er anfangt, den Trichter zum Wiegen nach Itemmenge. Natürlich kommt dann auch einmal die Kisten oder die Ding für unser Farmzeug her. Das is mir grad wieder aufgefallen. Das einzigste Manko halt an diesem Lagersystem is, dass du bloß pro Kisten ein einziges Teil machen kannst. Aber gibt schlimmere Sachen, da würd ich jetzt mal sagen. Ich glaub, das nimmt mir reicht. Ach, die braucht man noch. Ach, die braucht man noch. Okay. Dann schnappen wir uns mal die Schere. Es is ja völlig egal, was das für ein Laub is. Weil, Entschuldigung, weil wir müssen es sowieso umbenennen. Und dadurch wird's dann ein anderes Item. Selbst wenn's das wieder zurück dort hast. Das is immer noch auf dem alten, also auf der neuen ID mehr oder weniger bleiben. So. Genau. Jetzt haben wir da den schönen Filter. Der Filter macht, dass da nix anderes hereinkommt. So. Also man kann jetzt natürlich auch sagen, so, ja, mit dem wir da jetzt halt 11, also 44 Laub rein. Und dann, was halt dann über die 45 oder irgendwie so geht, ich weiß nicht mehr genau. Das wird dann immer erst durchlassen, weil da der Komparator dann erst ab dieser Menge bis da hinten Energie hat. Jetzt is er bei 1 zum Beispiel, dann jetzt 26 herin, jetzt außer da bis auf 1 und is dann 0. Und jetzt wieder eine, da is er wieder da. Sieht man. Und ab einer gewissen Menge is er dann komplett an. Schauen wir mal. Noch 10 drin, okay. Dann da die mal noch die Blöcke da mal so ein bisschen machen. Vielleicht gar nicht so doof, jetzt mal ein bisschen Kupfer zum holen dann. Aber ich hab mir gestern schon gedacht, ob bei Kupfer, ob da Glück beim Abbauen, ob das da relevant is, weil dann war es natürlich sinnvoll, wenn man sich eine Glück-3-Spitzhacken jetzt mal macht und nicht bloß eine Glück 2 hat. War natürlich sinnvoll, ne, dann. Halt, wir brauchen erst noch unsere Waren zum Tauschen. Oder hab ich die sogar noch herinnen? Ah, ich hab das sogar noch. Ich denk, die hab ich noch. Okay. Oh, dann fahren wir runter. Oder auch nicht, weil ich Minecart abgelegt hab. Ja, unsere Eisenfarm, stimmt, die müssen wir auch noch irgendwo anders hinbauen. Die tät ich auch gern so bauen, dass wenn dann Kisten voll is, wenn es jetzt sagt, dass ich einen Wieger einbau für die Kisten dann auch noch, Dass da dann Ding is. Okay. Dass dann sich dann die Eisenfarm ausschalt, sobald das dann so voll is. Ich muss jetzt erst da. Genau. So, dann kommt er zum Einsatz. Und er. Ich krieg schon echt viel XP da. Das denkt man sich aber gar net. Der refresht sich ja wieder so ewig net, ne? Plünderung, aha. Ja, den hab ich gar kein Pult hergestellt. Okay. Dann kann ich gar net so viel dann kaufen bei denen. Auf einmal. Aber immerhin. Gut. Dann gehen wir wieder auf. Ey, es wird schon so schnell Nacht, ne? Das ist unglaublich. Die Smaragde, die haben wir da mal wieder einer. Da merken wir erstmal wieder, wie lange das dauert, dass man Redstone tradet. Aber immerhin besser als wie nichts. Deswegen tun wir jetzt mal Redstone placen, wo wir's können. Den setzen wir jetzt irgendwo anders hin. Oder wir setzen ihn da her. Das ist einfach wirklich so eine Aufgabe hat, der Block, und nicht bloß unten drunter steht. Genau. Gut. Dann ist jetzt die Frage, ist jetzt, wie tun wir sortieren erstmal? Also, das ist da schon mal außer. Eichenstämme können wir dann wahrscheinlich vorne rein. Da ist nix, da ist nix, da ist nix. Da ist auch nix, okay. Gut. Und da die da sagen, wir machen da Eichensachen. Treppen, Slabs, Blöcke, Saplings. Oh, dann tät ich mit Saplings sogar anfangen. Wenn man sagt, jo, da kommen Saplings rein. Da kommen Eichenstämme rein. Da kommen Blöcke rein. Da kommen Slabs rein. Treppen. Treppen. Zäune oder so. Könnte man dann noch machen. So rein. Zeig muss ma da raus da. Un dann kimmt in der nächsten des wieder genauso rei. Aber mir brauchen jetzt dann aa leider Kuhfarm. Is mir jetzt aufgefallen, weil mir brauchen ma Itemrahmen. Un leider kann ma die bloß mit Leder machen. Ah, da. Ich krieg jetzt echt Kotzreiz auf des. Di, di, di. Des. Weiters. Weiter kann des gar net. Des kimmt erst beim zwoten rein, weil des erste is des Sapling. Des zwote is der Block. Des zwote is der Block. Des dritte is der Slab. Oder des vierte halt. Des vierte is der Slab, genau. Des vierte is der Slab, des fünfte is Treppen. Sechs un sieben weiß ich noch net. Aber is wahrscheinlich Zaun un noch irgendwas. Was kann ma denn aus Eichen machen? Eichen. Schilder oder so. Boote macht keinen Sinn, des macht keinen Sinn, des macht aa net fest Sinn. Ja, Laub könnt ma dann noch. Also wie gesagt, ma macht Eichenlaub. Aber eher der Zaun macht, glaub ich, mehr Sinn. Wenn ma en Zaun macht. Dann vielleicht mal so irgendwie. Also macht ma Laub. Weil Laub kann ma easy ernten. Des braucht ma jetzt immer mehr, des is mir schon aufgefallen. Dann haben ma so kurz Eichenlaub. Wenn ma da irgendwo noch Eichen stehen haben. Ah, da vorn. Ja, des da hinten müssen ma aa mal noch zumachen. Muss aa noch irgendwas her. Ich hab aa letztens unser Zeig hergericht, falls euch noch net aufgefallen is. Weil ich da zwischen der Folge einfach Bock drauf gehabt hab. Un dann hab ich mal schnell unser Zeig ausgeleert. Sie lauft immer noch. Also sie lauft jetzt endlich wieder durchgehend. Ohne Problem. Also durchgehend in Anführungszeichen. Sobald halt der Kaktus kimmt, droppt es aa eine. Ja, aber ich war immer noch sehr stark dafür, irgendwie Mekka-Rohre oder so reizutun. Weiß aber net mehr warum. Einfach weil ich des so nice find, wie du da einstellen kannst, dass des da rein tut un da rein tut. Vielleicht is deswegen. So, dann kimmt einmal Zaun. Un da kimmt Laub. Da sieht ma's übrigens jetzt halt, ab wie viel das dann sagt, jo, der is durch. Okay, ab 41, alles was über 45 drüber geht, geht in Kisten runner. Was, das geht dann schon mal, eins is schon mal da herin dann. Okay. So, dann haben ma da herin natürlich Eichenlaub. Entschuldigung, nee, aber ich hab irgendwas im Hals irgendwie. Aber das wird jetzt dann schon wieder. Ah, da haben ma Setzling für Birken. Ich frag mich grad, haben ma mir en Birkenzaun, wenn ma nie gebaut haben, ne? Wenn ma nie gebaut haben. Müssen ma jetzt mal schnell umbauen. Irgend so Birkenlaub. Weil dann hätten ma die ersten zwo schon mal perfekt eingestellt. So, bloß schauen, ob da irgendwo noch was drin is in die untern Filter. Oder in die untern, in die, das fällt mir nicht ein. Die Trichter, jetzt. Slap, das, das und hey, was haben wir jetzt hinten noch rein? Ah, Laub, Laub, passt schon. Laub war's, genau. Gut. Dann hätten mir. Oh, das is schon wieder voll, Alter. Das is voll bei die ganze Dobbel, ne? Das is das Problem. Da wollt ma irgendwie en Boden einmachen. Genau, Kupfer brauchen ma, Redstone brauchen ma. So was. Gut. Und da herum darf ma ebbes brauchen, das, wo das dann einwirft, aber ich glaub, das wollt ma in einer anderen Etage machen. Dann is noch richtig was. Wenn ich das noch richtig weiß, wollt ich da noch eine zweite Etage einbauen. Und das könnte ma dann da vorn einleiten. Und dann darf das in ein extra Ding laufen. Aber das müsst dann da viere, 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 viere. Viere, viere und dann da dann auch wieder weiter oder da wieder auf und dann wieder zurück oder so. Weil ich weiß noch nicht so ganz, wo ma das Essenszeug hinmachen. Das is immer noch so eine Frage, wo das dann hinkommt. Da is, what? Da is so wenig Cobblestone drin. Lol. Hauptsach Stor haben wir inzwischen so viel. Erden. Oder hab ich einfach die ganze Kisten da schon placed? Na. Okay. Das haben wir, das haben wir. Perfekt. Dann werd ich jetzt mal owwe und Redstone vertraden. Und dann würd ich sagen, wir sehen uns morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habedere und schön, dass ihr da wart.